le tausula le ie me mea le taula ia fo le maa ta ife o Sofia o tutonu tu mawalunga le malayo le talu le nei tai au tutoa tai au le mani noa tai au o le ungalua o whawhenga iai singa ula wali tia whanua o nofo ia sua mawalolo o le awhanga fuai lo tūlanga ai mangalo le leo o te moi te pui le tāpu alo li ma o teia le tū te whaitoa ai sua le tūli o la sia le pai fualanga se o whaleo le whamalo ma le nganga whanga e tia o le fionga i lea ma malu le malo Samoa le fionga tupua tamasese efi o le tuia tua ino ko mala au le tua i la wa fionga lolo matalasi molinga il to finga ma malu o le Governor Sili o le malo tuila ma manua tu lona la wa fionga Governor Sili ma lau ka peneta tu lona le famsino Sili ma le mamalu o le whaamisinonga. Tu launa le whono au whai tu la whono. A wā mau te lua ma le la sā se e lua i le Palestine ma le whonga whetalai. O pa ia tā o te oto lava ia whaalupe ina. O wā sua ma le vai whanua o whawho mai tu langi i tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu na sai lua. A fio o li whaantui o le motu sā to o le whale ula ma upu i le manua teli ai matua lava le tuu i le whaanono ngā manu i le ainga sā le vi lele o lo whaamai lolo tai o e kalesia ua paufo i le tātou tae au na liunga lua ua fio leo ma malu o le malo Samoa malana Masiofo o le whaao le tāwhatolu whatau ngai i le pulenga malo le whaamasinonga ma le pāle mene o Samoa o ma malu lava ia whaasino i ainga ma la tūtama ma le usonga tūmua ma puleono i sa la whai o pa ia ma malu ia Samoa na lua whapea fo i malo whaalolongia le wa titi tono matini ta we wa tu matila ai le tupua ma le lao ai e moli mau ma wha ma malu le nei sauninga taua o le whaatautoina o le malo fo ia sanga iane ai o tai ia wha o Sofia mo ngā luanga ia whaatonu whalau le atua ia sao mauri le whaatautainga i lau fionga le Governor Sili ma lau whainga malo e le te wiso le maulu i tau e tofu inai le whaatutua whae o le loto i whale maona maumanao whesili ai ai a le onga ma ale o whawhatia ta mai le ma alofia e tutongo e pea mai fafo e pe o swinga matu ia ma tautia o le tau ma solinga tula fono ese whavao malo e sai ai fua le ma ave le fua o lui tauia o lo whawhia ngai ma le matu fo i malo i nganga fo ma tele ai ma le maumea i tau fulu i puluulu. Ai amu ia o tau e tua i le vaola o le alii o Pama o se Palestine taitai le lei o se taitai ma maola na sila o le taitai e te lei toi alofa o le alava
ele tula fo ina o tau ele malo pito power ke lope o tau mamana a manuia o tau e manuia fo i mamato fa pito au ngafa se mato upu fa malo ile anganga fetala i so tau au Masiofo ia Togiola malana whainga malo taruai. Ile telo ati na o lo tātou tau whai ai ma o ai nei whariseu masao i ma o mali e peo fisota inga te vame ta wireless ma ta longa maisi. O le natura lea le maalo fia o malo umalava tu va bala lata tele to e fesau tai fe lava sa ngafa maona tau pena afa o me uma e faielesi perelei pe fale tonu e tawa fia faia fia mai lava tasi le mau wai o le nganu lue fatasi e mamai se venga fa moe o le a fa wau pe le nganga le le ai mai se lava mata upu e a fiai le tanto i tu langi o le Pasifika fa ftai fa pitoa i loto ao tulai i se leni ma pala malo wa amu ai le taele o loto sa le ngate le malo ai fa perfo i fa la por tonga SS ma company ma tangata tai to tasi on ole a fatio Samoa le fa e le fo e o to ao le nei tai ao pe ona sila e la fia e lo to wanga le pe ona sa no o malele le fionga e le Governor ya to wia sau tua lasi le tua le te mau ai ngō whatape ono lo tō manatu mai on whata i leo se whamtalanga o le a fauta lolo angana le mai le tua i wha moe nga umo le so manuia tele le Masiofo. On behalf of His Highness the Head of State Masiofo, the government and the people of Samoa, I wish to express my sincere gratitude for being accorded the honor to address you today on this most prestigious and momentous occasion. I thank the government for your kind invitation to join and celebrate with you the ushering in of your new leaders who will take charge of the helm of your ship of government as you launch out to sea on a voyage for the years ahead, commencing this very day. The inauguration today of Governor Honorable Lolo Matalasi Molinga and Lieutenant Governor Lemanu resumes the reign of your former pioneering leaders whose foresight and prudence forged a trail to be traversed by your people, causing your government and country to arrive at your destined landing, such as where you are alighting this very day. No doubt, your past journeys were not always plain sailing, nor were they without challenges. Most certainly, there may have been times when exacerbating circumstances could have caused your former leaders to concede surrender and throw the gauntlet down. Nonetheless, today's ceremony denotes the achievement of an important milestone in your history as we salute and acknowledge the resilience, the wisdom and courage of your former leaders, yet at the same time
And perhaps more significantly, we celebrate the induction of the new governor and lieutenant governor who will now take charge of steering American Samoa's ship henceforth through the years ahead. Congratulations and well done. Allow me at this given opportunity to express also our very sincere gratitude to the outgoing Governor, Honorable Togiola and his administration during their time of reign. We had walked the plank together, sharing ideals, upholding principles and values common to our people, as well as instigating measures and processes that were beneficial to our two countries. You had lent your shoulder for Samoa to lean on when we needed it in our times of hardship, when we had been adversely affected by the mighty forces of nature due to climate change, such as the recent cyclone Evan. Your government and the people of Samoa were quick to respond, and out of the goodness of your hearts, you gave abundantly, both in kind and financially, which greatly assisted our rehabilitation efforts and has consequently served to restore hope in a number of our people who were affected and are displaced. We had also rejoiced together in the triumphs of our sons and daughters in the various sporting disciplines, especially our Manu Samoa rugby team.